Babhizi bakushutha shoot bathwele kusuka bayafoma. Mna-ke sibosithathu eziduwe emagundwane uma ngifuna ngive bathi uyapheshaphesha la yabo, ngifuna ungipheshapheshele sona la. Ah, sho ukuthi utawubona ukuthi ukhipha malini phela. Ya, mara sikhosta imali eningi. Lapha ngisa eh? Sikhosta imali eningi. Ah, sikhosta cost nakushayela nje ngoba ngitshela mshana ngithi angizamele lapha. Ngokunathi itolo bana-ke. Hayi, ngohlobo tami. Lokho usitela tona kaloko. Hlobo tami lokho bethi ngithi nginathisa lokho. Yathi uthi indzaba kunake lokhu. Lokhu baba lomncane usebenza ku ngiyathi usibakwa khangana. Ngiyakutshela. Yabo sikwanini? 1765. Mkhulu 1765 beyakhona. Baba, usho ukuthi wena lokho Yasekhaya le company le. Ha? Hennes, uyabo lo Hennes lo. Ligama lamkhulu lekucala. Lo very special. Uspecial mkhulu. Hennes is very special. Ngiyakutshela naku banaka. Hennes Yabona naku. wena, bengivile indzaba yakho Man. ukuthi vele unje mara. Man, athi ngikutshele ungunderstand. Ithi 1765 ngini. Mnyaka wekuqala wamkhulu. Lo Hennes lo. Lo Hennes lo igama lamkhulu. Yabo. So le company wayicana mkhulu. Ngisasemncane. Lo 1765 phami nathi nganini mina? Wanini wena? Ngi-90s mina. Wena u-90s wena. Ngi-90s mina. Phela mina ngafa uyabona ngavuka. Nhlanhla. Ngafa ngavuka mina. Nyanya kabi, ungafika ungiyenge la uyabona. Ngafa ngavuka. Ngithi mina ungangiyengi lana ngiyakwatwa la bayangitshela bathi vele unemanga. Okay, athi ngibute naku phela banaka manje sesingasa. Uthi kuleli bhodle yamalebeli la manje sithi Mina bekunatha bomzala bami laba bangivakashelile lamalanga lawa. Hawu. Uthi nekushiyashiya nje kancane nje phela utshola bamkhulu. Hayi nothi kuvela mshana la mshana. Mshana ufunani? Oh, mshana wakho yedwa. Akafunza kwamshana wami lamalanga. Hayi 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 mshana wami uyafunza lamalanga. Yahlupha lo mshana wakho lo manje. Uyafunza mshana wami. Uyabona utangenca lokwa kwakho lokubulula kwengungumbane kwenhloko wakho. Mfana sesi nokungumane. Ah, Usamani. Umshana kwakho kwatini Lo mshana wakho uyathelela lokhu yamanje. Akusiko lokho ani ngakuthola. Bengihleli nawe ematsheni kwafika wathi wena nomngane wakho uyanuka lo. Hayi hayi yabona umshana Nguye. unako wona mnawo lokuthi ahladzelela mara nje mshana ngiyamathi uthobekile. Uyabona? Ndawuvanga ngini uyethe nangoku. Silindze yena nangoku. Oli. Kuyabhamba nje lokho labo bafana lokho. Malume, Hey mshana. hleli nalobo ankele. Ya, ankele. Mshana nakumanyala isandla. So Hayi hayi hey hey mshana wami lo. Mshana wami. Uyadelela. lo. Mshana wami. Nyamanya isandla. Malume takwata. Hayi hayi mshana. Hayi bencane man mshana wami. Uthini mshana? Awuna nhlonipho. Mshana. Nalobo mngani wakho lo amakhwapha. Wena wena uyadelela mntwana. Siqala unike intombane isigqoko Ah, sigqokile. malume, nawe uyazi ukuthi thina sobabili so. Ha. Bukela malume. Ngimlisa loya lo tujeka la khaya. Nangoke phela. Lo Eish, Sifika le ntombi la khaya. yebo mshana. Suka suka ihamba check nje ukuthi live. Hey hey hayi ibukela man yathi la sekunento lendakalako sekukhona la kumele siphuthume khona nemshana uyabona la ndokukhandela mfo ngicabanga ukuthi ngiyalo kumele umuke. Hayi uthi Hayi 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 hayi. wena unalokuthi ino unqosho Hayi wodla. yathi ngithanda kabi nemanga. Hayi yodla. Hamba. Uyancishana endlini wena. Ah, bye ndakubona mfo. Hamba dammit. Hamba. Oh my God. Ndakubona. Sanibona. How are you? You see, my shana's here peeping in the midnight and yeah, we coming here and putting the mkamo this side and the spaghetti like this. You see our mshana abakamkhulisi kahle sesingamtshela ngasivela mxoxo sesemncane. Akazange angilalela vele nje. Ngiyasuka. You see me, I'm very workful and I have strength on my friend. Oh, mshana umuntu kanjani sebenza? Malume, nawe uyazi ukuthi asihlale eMandela. Asihlale. My friend, I'm so sorry. Ukhuluma yiphi language? Ufuna umsebenzi? I'm so sorry, my friend. Mnikete, mnikete mshana. Ngathi ngizokhulumeni mina. Wena. Look, my friend, you are I can crazy tight. Kaloku ukhuluma yiphi language? Ni ta ku byela you can.